أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله الملك الديان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد أدنان، وعلى آله وصحبه وتابعه على مر الزمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله المنان القائل في كتابه القرآن: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال تعالى أيضا: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال تعالى أيضا: ففروا إلى الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خافني
خاف كل شيء. صدق الله العظيم وصدق رسول الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia nikmat-Nya, terkhusus nikmatul iman wa nikmatul Islam wa nikmatus sihah wal afiyah, sehingga kita dapat hidup dalam keadaan aman, dalam keadaan tentram, dalam keadaan nyaman, dalam keadaan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam selalu tercurah kepada junjungan alam, yaitu Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah pemimpin para manusia, penunjuk jalan keselamatan dunia wal akhirat bagi mereka yang mengikuti jalannya, bagi mereka yang berpegang teguh kepada ajarannya, bagi mereka yang meniti akan jalan kebahagiaan dunia wal akhirat. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, Al-Khatib selalu berwasiat khususnya untuk diri pribadi dan umumnya kepada para jemaah untuk selalu meningkatkan rasa ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ulama mengatakan at-taqwa imtithalu awamirillah wa ijtinabu nawahihi. Jalankan segala perintah Allah dan tinggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad beliau mengatakan, apa arti dalam takwa sebenarnya? Takwa sebenarnya adalah menjalankan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah dengan rasa takut dan segan. Sebagaimana kita takut kepada makhluk dan segan kepada makhluk, maka begitulah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai takwa kita hanya di masjid. Jangan sampai takwa kita hanya di depan orang saja. Jangan takwa kita hanya ketika ramai saja. Namun ketika di luar masjid kita tidak takwa. Namun ketika sedang sepi kita tidak takwa. Sebagaimana ketika kita berhadapan dengan seorang bos, jangankan kita melihatnya, mendengar namanya saja takut, mendengar namanya saja segan. Namun bagaimana kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha melihat, yang Maha mendengar, yang Maha memperhatikan kita? Apakah kita berani melanggar daripada larangannya? Apakah kita berani menjalankan perintahnya? Itulah arti sebenarnya takwa, yaitu takut dan segan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak peduli dilihat atau tidak dilihat orang, tidak peduli ramai atau sepi, tidak peduli di masjid ataupun di kantor, di pasar sekalipun. Namun takwa harus tetap dijalankan. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Karena kata Allah Subhanahu wa taala, berbekallah kalian, karena sebaik-baiknya bekal di dunia ini adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu masyarul hadirin rahimakumullah, mari sama-sama kita rubah lagi daripada ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kiranya ketakwaan kita kepada Allah akan lebih sempurna lagi daripada diri kita. Masyarul hadirin rahimakumullah, di kesempatan yang singkat ini mari sama-sama kita dengarkan, kita ambil pelajaran. Bagi kita yang super sibuk, bagi kita yang tidak pernah merasakan nikmatnya majelis taklim, bagi kita yang jarang akan menuntut agama Islam, menuntut ilmu agama Islam, maka jadikan khutbah yang singkat ini sebagai pelajaran khususnya untuk diri kita dan orang-orang yang kita cintai. Kita telah lama, kita telah jauh, bahkan dari sebagian kita bahkan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh urusan dunia kita, disebabkan oleh urusan-urusan yang melalaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun masyarul hadirin rahimakumullah, ketahuilah Allah Subhanahu wa taala yang maha hidup, yang maha tidak tidur, bahkan tidak ngantuk sekalipun. Bahkan digambarkan daripada kisah Nabi Allah Musa, ketika Nabi Allah Musa mengatakan, "Ya Allah, apakah engkau tidak ngantuk dengan urusan alam semesta ini?"
Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wahai Musa, aku ibaratkan ketika engkau memegang gelas. Kau pegang gelas itu selama 1 hari 1 malam. Namun saat Nabi Allah Musa memegang gelas tersebut, tidak ada sehari semalam beliau sudah mengantuk. Setelah mengantuk, apa yang terjadi dengan gelas tersebut? Gelas tersebut jatuh di lantai menjadi pecah berhamburan. Lalu Nabi Allah Musa terbangun dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi Allah Musa, wahai Musa, itulah yang akan terjadi kepada alam semesta jika aku ngantuk. Maka dari itu ma'asyarul hadirin rahimakumullah, Allah yang maha hidup, Allah yang tidak pernah mati, Allah yang tidak akan mati, selalu sayang kepada kita semua, kepada kita hamba-hambanya yang lalai, hamba-hambanya yang jauh daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Selalu memanggil, selalu menunggu apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya. Surat Az-Zariyat ayat 50, fafirru ilallah. Kata Allah Subhanahu wa taala, kalian para manusia, larilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Larilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sebagai makhluk berhadapan dengan makhluk yang lain, contohnya seperti kita berhadapan dengan binatang buas. Kalau kita ingin selamat, maka kita akan lari sejauh-jauhnya. Tapi kalau kita kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan kita menjauh berlari daripada Allah, akan tetapi lari menuju Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita, fafirru ilallah. Larilah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Fafirru ilal maghfirah. Larilah kepada menuju ampunan Allah. Fafirru ila rahmatillah. Larilah kalian menuju rahmat Allah. Fafirru ila aunillah. Larilah kalian menuju perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadis qudsi, qala ta'ala wa izzati man khafani khafa kullu syai. Siapa orang yang takut kepada aku, yaitu kepada Allah, maka seluruh makhluk akan takut kepada dia. Asalkan yang dia takuti hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu ma'asyarul hadirin rahimakumullah, dari ayat yang pendek ini mari sama-sama, apakah diri kita telah jauh dari Allah? Apakah diri kita banyak lalai kepada Allah? Apakah diri kita ini sering bermaksiat kepada Allah? Na'udzubillah. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menutup pintu daripada rahmat dan ampunannya. Mari sama-sama kita berlari menuju pintu rahmat dan ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau diri kita telah mengetahui hal ini, maka sama-sama kita ajak anak istri kita. Maka sama-sama kita ajak kawan sahabat kita, tetangga kita, fafirru ilallah, berlari menuju Allah Subhanahu wa taala. Karena dari itu ma'asyarul hadirin rahimakumullah, kita tidak akan lepas daripada segala urusan yang melalaikan kita kepada Allah. Maka ambil satu kesempatan, entah itu di malam hari, entah itu di waktu luang kita, entah itu di dalam kesibukan kita, ambil satu waktu kita menuju Allah Subhanahu wa taala, satu waktu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, satu waktu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena berlari menuju Allah Subhanahu wa taala artinya adalah berlari menuju keselamatan, berlari menuju kebahagiaan, berlari menuju daripada segala ketakutan. Maka dari itu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak pernah lepas daripada memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ulama, para wali-wali Allah, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, tidak pernah lepas daripada memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat mereka, sehingga mereka mendapatkan kebahagiaan dunia wal akhirah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayahnya, sehingga selalu dalam lindungannya,
selalu dapat menjalankan perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala, dan jadikan ma'asyaral hadirin rahimakumullah segala aktivitas kita, segala pekerjaan kita niatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم على خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المتممين للأشرة الكرام، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، ويا غافر الذنوب والخطيئات. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، خصوصا في بلادنا إندونيسيا خاصة، وعن سائر بلدان المسلمين عامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.